dásamlegur sálmur sem að hann Friðrik Friðriksson þýddi fyrir okkur hefur verið svo mikið blessun fyrir þessa þjóð. Nú skulum við syngja næsta sálm. Það sálmurinn 398, Drottinn vakir. Drottinn vakir yfir okkur öllum, já. 398. Drottinn vakir svo sannarlega yfir okkur öllum. Nú skulum við taka upp gjafir og það október, það rennur til safnaðarsjóðs.
Skulum biðja. Drottinn minn, ég þakka þér fyrir alla það góðu gjafir sem þú gefur okkur og þakka þér fyrir það tækifæri sem við fáum til að gefa til þíns málstaðar. Vilt þú blessa þessar gjafir og margfalda og mættu þær verða þínu verki til framdráttar og þér til dýrðar. Í Jesú nafni. Amen. Já, nú ætlum við að syngja sálminn númer 28. Öll sköpun tigni drottinn. Mjög viðeigandi sálmur þar sem það er dagur sköpunarinnar í dag. Já, dásamlegur sálmur sköpun Guðs og við þurfum að lofa hann á hverjum degi fyrir sköpun hans. Og nú eru við heppin og lánsöm að hann Ísak, hann ætlar að spila fyrir okkur. Gjörðu svo vel, Ísak. Mikið hlakka þig til, hlusta.
Þá komið að barnasögunni. Svo gaman að hafa svona barn hérna að spila fyrir okkur, svo kemur barnasagan og eftir barnasöguna kemur barnshelgun. Gjörðu svo vel, Birgir, ætlar þú að vera með barnasöguna? Gjörðu svo vel. Tómas, geturðu sett glæruna hérna á skjáin? Og svo eftir barnshelgun ræða. Þannig ég farin til þess að túlka. Gaman að sjá ykkur krakkar. Hvað segir þið gott í dag? Í fín? Ég ætla að sýna ykkur eitt dálítið töff. Heyrist í mér? Hérna í mikrofónum. En ég fór einu sinni, fyrir nokkrum árum síðan, þá fór ég á ráðstefnu. Og á þessari ráðstefnu voru alls konar tæki og tól, en þar voru menn að sýna svona róbot. Þeir eru ekki vélmenni, þetta eru vélhundur. Svona vélhundur. Og Tómas, geturðu sýnt okkur eitt myndband? Þetta var alveg ótrúlegt. Ég var alveg, og ég fekk mér þess að stýra hundur. Og þetta eitt myndband. Kannski geturðu sýnt aftur. Þetta alveg ótrúlegt tæki. Ég bað hann að svona aðeins kingdom. Og hann gerði það. Yeah, show me that. Yeah. Wow. Aftur. Þetta er svo stutt myndband. En sjáðu, þetta er alveg ótrúlega eðlilega hreyfingar eða ekki. Sjáðu þessu vélhundi. Og svo var annað myndband líka, Tómas. Já, þarna er ég að stíga. Hann er alveg ótrúlega. Hann getur labbað upp fjöll, hann getur farið upp og malaveg og hann skynjar umhverfið í kringum sig. Hann stoppar hérna og stoppar ef hann er að fara að hitta á vegg eða stein eða eitthvað, þá bara finnur hann bara einhverja leið. Og ótrúlega merkilegt uppbygging að menn hafa getað búið til svona vélmenn, vélhund. Og ég var alveg hissa. Og menn eru að fara að nota þetta í alls konar.
skynja umhverfið í kringum sig. Ef hann fer svona og sér svona eitthvað fyrir fram að sig, þá stoppar hann því að hann með svona laser skanner sem skannar allt. En hundurinn, hann með hvað? Augun. Þau eru svona nemar. Það er ekki, hann þá sér hann umhverfið í kringum sig, þá getur hann svona passa upp að hann sé ekki að hlaupa á veggi eða eitthvað svoleiðis. Þannig að ótrúlegt að dýr eru með svona nema líka. Svo þurfum við einhver líða, böndur ekki og það er svona margt annað sem maður þarf að hugsa við að hanna svona hund. Ég er hund. En ég ætlaði eiginlega að koma með hana Amelíu. Amelíu er hundurinn okkar. Ég ætlaði að segja ykkur að hundurinn, já, hún getur sko léttilega bara hoppa hérna upp og hlaupa hérna í ríki og setjast og hún getur gert alls konar hluti. Eigið þið hund? Hver á hund? En það er alveg ótrúlegt að það séu bara til svona róbot. Hundar eru bara náttúrulega með svona einhver svona velráðum hátt. Þetta eru svona einhver vel, en þetta er svona lifandi og þau geta gert allt sem þessi hundur getur gert nema miklu meira. Og í ræðunum mínu vaskir eða í þessum fyrirlesni þá er ekki aðeins að tala um þetta því að sumir segja eins og með svona róbot, við myndum aldrei segja að svona róbot geti myndað bara tilhugum með hann. Það er dálítið flókið, eða ekki? Ef að ykkur finnst erfitt að búa og smíða svona vélhund, hvað þá ef að vindurinn og rokið og vatnið ætti bara og tilgjenið ætti að smíða svona bara sjálfu sig. Væri það ekki dálítið erfitt? En sumir halda því fram að öll náttúran, hundarnir, allt saman, allar lífverur í kringum okkur, það bara myndast í einhverjum tilviljunum. Og ég ætla að tala dálítið um það í dag. Og þá vil ég líka hérna hlusti. En ég er blöðnandi ykkur og þau eru hérna ákveðin. Þarna á borðinu er pakki með blöðum sem börn geta fengið og litað. Þið getið litað á meðan, því við erum líka svona með eitt eða hlusta sem ég ætla að tala um. Ég ætla að tala um þetta. En við teljum að á bakvið svona flotta hönnun sem við sjáum í náttúrunni, hundinn og okkur og alla lífur, er skapaður, sem skapaður okkur öll. Og þannig að okkur kallaði. Þess vegna erum við svona flott. Miklu betri en þessi vélhundar. Erum við að muna eftir þessu? Við getum fengið það á þetta blað. Og svo þarna helgið þarna líka bakvið eru mörkur með litum sem við getum notað til þess að lita snetsum. Ok, takk fyrir krakkar. Gaman að sjá ykkur.
to you, now it's working. As I said to you, the dedication of the child is going to be in Portuguese. Eins og ég sagði, þá verður barnshelgunin gerð framkvæmt á portugalsku. So, how many of you understand Portuguese here? Let's see the hands. Quantos hablan português aqui? We see there's Það eru margir sem tala portugalsku. at least 50. Allavega 15. Just kidding. So, I didn't invite anybody to translate. Ég bauð engum til að þýða. You know, when we do the dedication of the child, God is here, so I hope you feel God here at this moment. Þegar við tilengum Guði barninu, þá trúi ég að Guð sé hér og ég vona að þið finnir fyrir nærveru hans. So I'm going to invite the parents to come here. Og mér langar að bjóða foreldrunum að koma hérna fram. Fábio, Diana. Fábio og Diana. Estou feliz pela vossa decisão de trazer a pequena Ana Maia. Ela está sorrindo. Ela já dormiu no meu colo. E nós queremos, nesse momento, dizer a vocês, pais, que é uma responsabilidade sagrada. Vocês estão assumindo diante de Deus o compromisso de levar essa criança até os pés de Jesus. Então, esse compromisso de vocês estão assumindo a responsabilidade, sabendo que essa criança não pertence só a vocês. Essa criança, ela pertence a Deus. E é por isso que vocês assumiram essa responsabilidade hoje de trazê-la até aqui, porque vocês sabem que ela realmente pertence a Deus. É uma alegria para vocês, quando vocês receberam ela, né? Através da oração, não foi? Muita oração, muito pedido a Deus para que ela viesse, e ela veio com vida, veio com saúde, e nós estamos aqui. Eu quero ler aqui um verso, alguns versos da Bíblia. E o primeiro está em Marcos, capítulo 10, onde... possivelmente vocês já leram, a Bíblia diz que os pais estavam levando as crianças até Jesus para que Jesus pudesse abençoá-las. E é interessante que os discípulos estavam impedindo. Os discípulos deviam apoiar, dizer, os pais estão trazendo as crianças a Jesus, mas os discípulos estão dizendo, não, vocês estão atrapalhando Jesus. E o que Jesus disse? Jesus ficou indignado com isso. Jesus, logo em seguida, disse, deixai vir a mim as criancinhas, porque das tais é o reino de Deus. E em verdade vos digo que quem não receber o reino de Deus como uma criança, de maneira nenhuma entrará nele. Aí Jesus, então, logo em seguida, tomava as crianças nos braços, impondo as mãos, as abençoava. Agora eu quero dizer para vocês que nesse mundo onde nós estamos vivendo, infelizmente, não só os discípulos poderão impedir Ana Maia de ir até Jesus. Nós temos muitas influências nesse mundo, onde pessoas que não creem em Deus estarão tentando influenciá-la para se desviar de Deus. Infelizmente, existe o perigo de os pais também fazerem isso, através do seu exemplo, do que falam. Às vezes falam uma coisa e vivem outra. Então, uma responsabilidade muito sagrada, que vocês estão assumindo diante de Deus, de levar essa criança até aos pés de Jesus. E como vocês vão fazer isso? A Bíblia também orienta. A Bíblia fala claramente aqui, em Deuteronômio capítulo 6, como que a gente leva os nossos filhos até Jesus. E eu quero ler para vocês, porque é muito interessante, diz assim,
Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração e de toda a tua alma e de toda a tua força. Deus está falando para vocês agora. Querem levar as crianças, a Ana, mãe, até Jesus? Ame ao Senhor de todo o teu coração, de toda a tua força, de todo o teu entendimento. E quando vocês amam a Deus, o verso continua dizendo assim, interessante. Estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração. A Bíblia deve estar no nosso coração. E daí o que nós vamos fazer? Verso seguinte. Você deve inculcar no teu filho, na tua filha. Olha que interessante, inculcar, colocar na mente da criança. E como vocês vão fazer isso? Diz assim, você falará estas palavras assentado em tua casa, andando pelo caminho, deitando-se, levantando-se. Também atarás nas suas mãos, por sinal, e elas serão por faixa entre os teus olhos. Então, vocês devem falar de Deus para essa menina o tempo inteiro. E alguns pais negligenciaram isto. Eles acharam que isso era demais. E hoje eles choram porque os filhos estão longe de Deus. Nunca é demais. Por isso que Deus falou assim, olha, fale assentado, levantando, caminhando, todo momento fale de Jesus para eles. Porque se vocês não falarem, quem vai falar? Quem? Não tem ninguém. Então, o conhecimento que vocês têm de Deus, vocês devem passar para ela. Essa é a responsabilidade que vocês têm diante de Deus. E nesse momento, então, nós vamos proceder à dedicação dela ao Senhor. Pega essa menina aqui. Nós vamos nos ajoelhar. Pequena Ana Maia, nesse momento nós vamos se dedicar ao Senhor, nosso Deus, ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Senhor, nosso Deus, aqui estamos com a pequena Ana Maia. Ela é tua filha, ela é tua obra. O Senhor a criou, o Senhor deu vida a ela. E nesse momento queremos te agradecer de todo o nosso coração, porque ela chegou nesse lar com saúde, ela trouxe alegria a esse lar, e aqui ela está, Senhor Deus, na tua presença, para ser dedicada a ti. E nós pedimos que o Senhor conceda aos pais sabedoria, para que eles possam educar essa menina nos teus caminhos, para que eles possam ter sabedoria, entendimento, paciência, inteligência, para conduzi-la nos teus caminhos. Querido Pai, nós também rogamos ao Senhor que conceda a essa menina um crescimento saudável, que ela possa crescer em graça e estatura diante de Deus e dos homens. Pois nesse momento nós procedemos à dedicação dela, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ela ficou mal. Deus abençoe vocês. Muito obrigada. Muita saúde para vocês. Fabião, Deus abençoe vocês. Isso. Muito obrigado. Você espera só um pouquinho que alguém vai vir aqui para vocês. Pastor, that's not holding well. Lofstu Guði og dýrð fyrir litlu börnin. Halló, litla mín. Halló. Ekki gráta. Jæja, Birgir.
Við erum að bíða eftir að það sé að fara að koma hérna 2 þýðingatæki og það er búið að panta þau og allt og við erum bara að bíða eftir að fá þau. Þannig að það er mikið spænskumældi fólki, mikið enskumældi fólki. Við viljum koma á móts við þá sem eru nýbúar hérna og eru ekki búin að ná færni í tungumálinu, þannig að við höfum tekið það ákvörðun. Safnaðarformaðurinn hefur beðið mig að taka þýðinguna hérna uppi á palli á ensku. Þannig að Birgir ætlar að tala til ykkur á íslensku og ég mun þýða yfir á ensku. Takk. Gaman að fá að vera með ykkur hér í dag. Já, ég ætla að fara því á spænsku, afsakið. Er það ekki allt í lagi? Já, I'm so happy to be here with you, dear friends. Ég heiti Birgir og meðlimur hérna í Hafnarfjarðarkirkju. My name is Birgir and I am a member here of this church in Hafnarfjörður. Og eitt af því sem ég hef ástríðu fyrir, það er að tala þetta efni. What I am so passionate about is this material that I want to talk about today. Dálítið tengist kannski mínu starfi. Esto se conecta con aftur spænska, já. This is connected with my work. Ég vinn sem jarðfræðingur. I work as a geologist, er það ekki rétt? Geologist. Geologist, jú. Já. Og mikið út í náttúrunni. And I'm a lot in nature. Og þess vegna líka velta fyrir mig þessar spurningar tilvist Guðs. And therefore I'm wondering about these questions about the existence of God and nature. Við höfum öll á einhverjum tímapunkti velt fyrir okkur, Guð til? Og líka meira að segja í þessu umhverfi, kirkjunni, þá erum við ofta að spyrja þessu spurningu, Guð í raunverulega til? We often wonder if God is real, and we also think of it here in our church, is God real? Og við spyrjum líka ef hann til, hvernig get ég vita með vissu? And how can I know for sure that he exists? Og get ég með einhverjum mælingum fundið út úr því? Can I measure it? Eða fundið einhverja vísbendingar hann? Can I find any clues? Og margir, komast að þessu stigi en svo lendaði í öðrum spurningum eins og til dæmis. And we come to some conclusions, but then other things come up. Svo bara en ég sé hann ekki. We can say, I don't see God. Ósýnilegur, það verðist enginn sjá hann. He is ósýnilegur, hvað sem það? Invisible. Yeah, invisible. And it seems like nobody can see God. Svo lendum við líka bara í erfiðleikum. Then we have difficulties in life. Og við sjáum þjáningu, við sjáum sorg. We see suffering, we see sorrow. Erfiðan heim, bara ljótan heim. Difficult world, ugly world. Og þetta bara nóg fyrir marga að segja, nei, það hlýtur. Ef að Guð væri til, þá myndi hann grípa inni og stöðva þessa ílsku, þá myndi hann gera eitthvað. Many people would say, well, if God exists, then he would do something about this. Og það sem ég ætla í dag auðvitað ekki að svara öllum þessum spurningum. And I want to try to answer all these questions today. Ég ætla ekki að No, svara. I am not trying to answer all these questions. Ég ætla ekki að svara öllum þessum spurningum. Oh, I was hoping that you would. En það forréttindi og ég ætla að koma dálítið að því að fá að leita svörum við þessum stóru spurningum lífsins. But it is a privilege to try to look for answers to these questions. Þetta ekki alveg sjálfgefið. This is not a given thing. Já. Eins og ég tala hundin minn hérna Amelíu. As I talked about Amelia, my dog, Ég hef aldrei séð hana eitthvað að vera spekulur út í þessa hluti. I've never seen that dog think a lot about these things. Það eins og hún hugsa aðra hlutur, hún alveg yndislega, ofsalega greind og hérna. It's like this dog is very smart and it thinks about a lot of things. En þetta eitthvað sem við gerum. But this is something that we do. Við spyrjum hvaðan komum við? We ask, where do we come from? Hver tilgangur lífsins? What's the purpose of life? Hvernig á ég að lifa? How should I live? Hvað gerist eftir dauðan? What happens after death? Þetta spurning sem við spyrjum.
These are questions that we ask. Og mér finnst að það forréttindi And it is- að fá að eiga, að við getum gert það. Við getum spurt þessar spurninga og við erum að velta þessum hlutum fyrir okkur. It's a privilege that we are able to think about these things and ask about them and search for answers. En í dag ætla ég eiginlega að eiga við þessa fyrstu spurningu, hvaðan komum við? But today I'm going to talk about this question, where do we come from? Og ég vil benda á að í dag að þá alls konar hugmyndir í gangi. And today there are a lot of ideas going on in Alls the world. konar heimsmyndir. A lot of world, hvað sem Views. heimsmynd? World views that are going on. Og þær keppast athygli okkar. And they are competing for our attention. Og ég vil eiginlega, svona mín nálgun að þessu og ég held að þessi nálgun eiginlega kristinnar trúar, að við reynum að taka svona heildrænar nálgun að þekkingu. What I want to do, and we as Christians do, I want to come to this in a wholesome way. Við reynum að taka það besta úr sögunni, We take the best from history, besta úr vísindum, the best from science, besta úr heimspekinni the best from philosophy, og líka við tökum inn guðfræðina. and also theology. Því að það mikilvægt, því að við öll, Because þó við viljum eða ekki, it is important, even though we don't want, við höfum einhverja mynd af Guði. even though we don't want theology, Og we þó all við have, teljum ekki trú á Guð, and we all have some image of God, even though we don't believe in God. þá höfum við einhverja mynd hvernig Guð ætti að vera. We all have this image of what God should be. Og þess vegna mjög mikilvægt að vanda sína guðfræði. That's why we should be very vanda sig, be meticulous with the theology. Og það það sem við sjáum dálítið í dag, að fólk tekur kannski bara eitt svið, vísindi eða eitthvað annað. Some people, they just take one aspect, like Og only science gleymir að taka svona heildina. or only philosophy, but Vandar sig ekki eins vel á öðrum sviðum. forget to take the other aspects in and be meticulous about that also. Og þess vegna hvet ég fólk til þess að taka svona heildræna afstöðu til þekkingar Therefore, I want to encourage og people vanda sig. to look at all these things in a wholesome way. Við sjáum til dæmis að í okkar samfélagi hérna í vestrana heiminum, The view here in the Western world þá náttúruhyggja eða naturalism, is naturalism. náttúruhyggja mjög áberandi í akademíunni, í háskólunum, It's very prominent in the Í university, in academics, in the school, það þessi nálgun að náttúran allt sem til that nature is all that there is. og við verðum að nálgast eða rannsaka heiminn með vísindum út frá þeim forsendum. And we have to use our science and look at the world from this view. Og það náttúrulega eitthvað sem ég ósammála And I don't agree with that. því að þá ertu búin að útiloka fyrirfram einhverja möguleika sem gætu verið sannir. Because that way you can exclude something that might be true. Og í raun náttúruhyggja eins konar heimsmynd eða trúarafstaða. And really, naturalism is a worldview or a certain type of religion Sem ekki sönnuð með vísindum. which hasn't been proven by science. Þannig að það gott að vera meðvitað svona þessar heimsmyndir sem í gangi It's very good to be conscious about these og reyna að worldviews nálgast þessu efni tilvist Guðs til dæmis á heildrænan hátt. and to look at this in a wholesome way. En þegar við hugsum út í okkar tilvist, If we would talk about our existence, þá í raun bara tveir möguleikar. there are only two options. Annarkvort tilviljun Either we were by chance eða það til Guð. or there is a God. Og ég viðurkenni, þó að ég sé með þessu bias, ég kristinn, I recognize, even though I am a bias and I am a Christian, að báðir möguleikar skrýtnir. both options are strange.
Mér hefur skrítið að hugsa til þess að það sé til Guð sem hefur alltaf verið til. For me, it's strange to think that there is a God that, Almáttugur that og God has always been hefur there, skapað allt. has created everything and is all-powerful. En mér finnst líka skrítið að hugsa þess að ef að Guð ekki til og að alheimurinn hafi alltaf verið til og efni hefur alltaf verið til og sjálfskapandi og getur bara skapað allt þetta í kringum okkur. And I also think if there is everything by chance that the universe and everything that there is has always been there and is self-creating. Þannig að mér finnst eiginlega að báðir möguleikar eru handan mannlegar þekkingar og skilnings í dag. Hvað var það að skilja þessa erfiðustu spurningar lífsins? So both chances are go way beyond the knowledge and understanding of humans. Og sem situr kannski í þá afstöðu ég vil vera, ég svona frekar auðmjúkur gagnvart þessum spurningum. So I become very humble before these questions. En ég vil samt leyfa náttúrulega vísbendingunum að segja sína sögu. But I want to use the clues to tell their story. Og fylgja þá minni samfæringu gagnvart þessum vísbendingum. And follow my beliefs in these matters. Og svo getur við sagt, já, en hér erum við auðvitað. Þannig að, báðir þessi möguleikarnir eru skrýtnir. Both of hvort að Guð sé til eða ekki. Both of the options are strange, whether God exists or not. Og hér erum við. And here we are. Við erum nokkuð viss það að við erum hér. We know that we are here, right? Þar við kannski aðeins að Nei, við erum ekki bara í einhverjum Matrix world. We are not in some world of Matrix. Við erum hér. Og We are here. erum að eiga við þessar spurningar. Og eins og ég segi, það forréttindi að fá að gera það. And it's a great privilege to be here. And Það sem ég ætla að gera í dag, mér langar að skoða dálítið heildina, skoða stóru myndina í kringum þessa spurningum tilvist Guðs. what I want to do is to look at the wholesome view on these questions. Ég ætla ekki að fara í jarðfræðina eða í einhverju smáatriði í líffræðilegum pælingum. I'm not going to talk about geology or details. Ég ætla að tala svona stóru myndina í kringum þessa spurningu og við ætlum að skoða bara heildina, alheiminn og hvernig hann byggður I just og want svo to lífið, hvernig það byggt look at the universe and how life is built, og svo mannveruna, hvernig hún byggð. and then the human being, how. Og það eru ýmsar svona, þetta eru dálítið flókin heiti. Here are some words that are quite Þetta eru complex. svona heimsbyggilegar nálganir að ákveðnum rökum. This is like a philosophy that is getting us to some rationality. En sem eiga við alla þessa þætti sem ég ætla að tala But it's talking about everything that I mentioned. Til dæmis handaverurökin, hvernig getum við hugsað, nota dómgreind og frjálsan vilja. Þetta eru svona dálítið erfið hugtök, en eitthvað sem við hugsum. Like how we can think, how we can use our judgment and our free will. Af hverju til eitthvað frekar en ekkert? Why is there anything instead of nothing? Hefur alheimurinn upphaf til dæmis? Does the Og hvaða universe have a beginning? merkingu hefur það fyrir okkur? What does that mean for us? Af hverju sjáum við ummerkjum hönnun í náttúrunni? Why do we see some design in the nature? Og af hverju er náttúrulega fínstilt? Þannig að ég ætla að fara yfir nokkur svona And why is the nokkur law? rök fyrir tilvist Guðs Why is the law of nature so út frá ákveðnum athugunum í náttúrunni. finely tuned? En skoðum aðeins alheiminn. Let's look at the universe. Það ekki fyrir löngu að menn héldu að alheimurinn væri eilífur. It's not so long ago that people thought that the universe was forever. Eternal. Já, eternal, já. Hann hefði bara alltaf verið til og væri bara skapa vetrarbrautir og reikistjörnur og væri alltaf í sínum business as usual. Yeah, eins og Milky Way and the other Vetrarbrautir, stars, that they were Galaxies. just doing galaxies that were always there and doing what they had to do. En fyrir svona 50-60 árum þá fóru menn að sjá að það var ekki beint þannig. Það voru ákveðnar vísbendingar úr heimsfræðinni, cosmology.
Já, there were some clues in cosmology, like 60 years ago, sem voru að benda til þess að alheimurinn ætti eiginlega upphaf. and they saw that the universe had a beginning. Ég ætla aðeins að byrja hérna á þessari glæru. Og svo fóru heimspekin líka að velta fyrir sér þessa spurningu upphaf og þá sagði ok, það meikar sens ef allt gengur í óreiðu með tímanum eins og þegar þið kaupið ykkur bíl. So like the philosophers started thinking if something has a beginning, then everything is in chaos. Að þá eftir 3 ár, eða 4 ár, eða 10 ár, þá þurfum við að laga bílinn. So if you have a car and after a few years you need to start fixing the Hann car. bara skemmist, það ákveðin, óreiðan eykst í þessu So tæki. the chaos starts to be more and more in this vehicle. Sama með húsið, það brotnar niður með tímanum. The same with the house, little by little, it Við breaks þurfum að down. vera stöðugt að mála það og viðhalda. We always have to be Vera fixing einhverjum it, Já, painting it. aðgerðum. Og sama með alheiminn, ef var einhvern alheimur And same with the universe. sem virðist vera að það sem óreiðan eða chaos eykst, Where there is a chaos and it's going to be more and more. þá átti svo orka bara einhvern tímanum bara eyðast út. So they thought that this energy will one day just be finished. Þannig að meikaði sens ef að til einhvern alheimur og hann virkar að hann ætti sér einhvern tíman upp á. So it's logical that if there is a universe and it was working, Og then svo it must fóru have menn had að some sjá það beginning. líka að þegar menn skoðu fjarlægustu reikistjörnur og vetrarbrautir, And when people would look at the furthest hvað sagðirðu, galaxies, eða ekki? jú, And the Milky Ways, að þá gefa þær frá sér innrættlaus, rauðvík, they saw a red light, sem eru svona langa bylgjulengdir og útfjólublátt ljós gefur frá sér stutta bylgjulengdir sem myndi gefa til kynna þá að eitthvað væri að nálgast þér en eitthvað sem að fjarlægast þér gefur frá sér langar bylgjulengdir. those objects that are coming closer, it like has a ultraviolet light, but things that are going farther away, they give out a red light. Þetta eins og með hljóð, þegar bíll að nálgast þér, It's þá eykst hljóðið. like with a sound, when a car is coming Það closer eins to og þá you, hljóðbylgjurnar að vera styttri og styttri. the sound is getting higher and higher. En þegar bíllinn fer fram hjá þér og að fjarlægast, að þá hverfur smá saman hljóðið And when the car is og going away, bylgjurnar að vera lengri og then lengri. the sound goes down and the waves go longer and longer. Og þetta sama koncept áttu við alheiminn. Allt í einu þegar menn fóru að sjá þessar fjarlægustu reikistjörnur og vetrarbrautir, The same thing was with the universe when they started seeing these galaxies so far away. og að þær gáfu þá virtust benda til þess að þær væru allar að fjarlægast frá hvor annari. It was like they were going away from each other. Og menn sá þetta í allar áttir And they saw this all over the place. og þar á leiðandi þá fóru menn að hugsa, býttu ef allt virðist vera að fjarlægast, And so if everything is going þá away, virðist vera einhver svona hreyfing á alheiminn. so it's like a movement in the universe. Alheiminn væri að þenjast út. So the universe is like expanding. Og ef þú einhvern veginn spólar tilbaka slíka hreyfingu, So if you reverse something like that is going like that, þá fórum menn byrju, ok, ef við spólum tilbaka, þá virðist þetta allt vera einhvern veginn að koma frá sameiginlegum punkti. it seems like everything is coming from one point. Og svo, ok, og það var svona undirstaða einhverju hugmynd að alheimurinn ætti kannski upphaf í einhverjum punkti. So there came this idea that the universe comes Og from svo one point. setna fundu menn til dæmis örbylgjuskliðurinn eða bakgrunnsgeislun sem einhvern bakgrunnsgeislun Miklahvell sem þá þessi fyrsti punktur, upphaf. So the Big Bang is like this beginning that they talked about, and ég veit ekki alveg hvað þetta heitir, örbylgjukliðurinn. Þetta heitir hérna Cosmic Microwave, nú man ég ekki alveg akkurat orðið. Some kind of micro something. En Microwave something. þetta var bara ummerki þessa miklu orku í upphaf alheimsins. This just showed the great energy when the universe began. Og í dag aðra vísbendingar sem vera að styðja þessa hugmynd að alheimurinn hefur í raun upphaf.
And there are many other clues that show that the universe had a beginning. Og ef við setjum það upp í einhverju svona rök hugsun, If we start reasoning this, þá gætum við sagt svona, ok, allt sem byrja að vera til átti sér orsök. Ef við tökum alheiminn líka inn í þetta samhengi, so everything that started had something that causes it. alheimurinn byrjaði að vera til, þá er þetta forsenda númer 2. The universe started to Við exist. sjáum það út frá þessum vísbendingum í náttúrunni. We can see that by the clues in nature. Þar á leiðandi á alheimurinn sér orsök. And therefore there is a reason or there's a cause for the universe. Og þetta á við allt saman, náttúrulega eins og ef það yrði einhver sprenging hérna fyrir utan, This is like everything. If there is an explosion outside, þá myndum við öll hlaupa að glugganum hérna og velta fyrir býtu hvað orsakaði þessa sprengingu. we would run to the window and see what caused the explosion. Hlutinni verða ekki bara til úr engu. Things don't happen because of nothing. Og á það þá líka við alheiminn. And this also has to do with the universe. Og hvað þá gæti orsakað alheim. And what could cause a universe? En út frá þessum vísbendingum var til þessi kenning sem kallar þetta miklakvellskenningin. So from these clues we have the Big Bang Theory. Og menn eru meira að segja með einhverja tölur yfir hvenær þetta gerist nákvæmlega. And we even have some numbers that tell us when this happened. Og sem ég segja í svona hefðbundnum tíma skal þetta hafa verið gert fyrir 13 milljörðum ára. Some people say 13 billion years ago. Það er svona þessi hefðbundna That's the traditional theory. aldur. En það var þessi setja spurningamerki við það, en samt margt sem verið styðja þessa hugmyndum upphaf. There are many clues that support this idea that there was a beginning. Eins og þessi maður hérna, það hefur verið sagt að það þurfi rök til að sannfæra rökhugsandi mann. It has been said that there's a need for a reason to convince a reasonably thinking man. En sönnun til að sannfæra óskynsaman mann. But a proof to convince a man that's not very wise. Þessu sönnun nú til staða geta heimsfræðingar ekki lengur falið sig á bakvið þann möguleika að alheimurinn hafi verið til að eilífu. So we have a proof here that this possibility that the universe has not existed forever. Þeir geta ekki lengur komast hjá því að horfast í augu við þá staðreynd að heimurinn átti sér upphaf. And these heimsfræðingar, I don't know how to say that, they cannot, they have to look it in the eye, this truth that the world has a beginning. Og þetta frægur heimsfræðingur eða cosmologist, This is a cosmologist. Wilhelm sem segir þetta. En þar á leiðandi á alheimurinn sér orsök og þá getum við hugsað, ok, hvað getur orsakað alheim? And therefore the universe has some kind of a cause, orsök. Og menn eru í dag að reyna að útskýra þetta út frá svona náttúrulegum forsendum. People are trying to explain this on the natural way. Og það allt í lagi með það. That's okay. En þetta samt svona, ef maður tekur það bara ok, þannig upp af alheimsins þá verður efni, rúm og tími til. So in the beginning of the universe there is a material Og það má and segja time and hvað, efni, tími og rúm, and space. space also. Þannig að það sem orsakar þetta, efni, tíma og rúm, So what causes that? hlýtur að ekki vera bundin við þessa eiginleika. It cannot Hann be hlýtur að tied up to these. Óefniskendur, óháður tíma, takmarkalaus í rúmi, óbreytilegur Yeah. og almáttugur því að hann náttúrulega getur skapað heilan alheim. So what causes this has to be without material, without time, without being limited to space, cannot change, has to be all powerful and personal. Og svo eru sumir sem bæta við meira sér persónulega því að það greinilega
tekið ákvörðun að gera eitthvað. Because there is a decision making of doing something. Therefore they say personal. Og þetta segjum, ok, ef að þessi alheimur sá eini sem til So if this universe is the only og hann universe á sér upp á, that þá myndi exists. þetta eiga við hann. En ef við segjum, ef það eru til margir alheimar, And it has a beginning, then this is applicable to this universe. But if there are more universes, og okkar alheimur hluti af þessum þá stærri alheim, and maybe our universe is just part of the bigger að universe, þá þarf hann hugsanlega líka út frá svipari rökhugsun og við notuðum áðan, therefore, þá þarf hann örugglega líka uppaf. then therefore that must also have a beginning. Og þá myndi þetta eiga við hann líka. Að This þá would be applicable. uppaf hans þarf að vera óöfniskendur, óhæður tíma, takmarkalausus í rúmi, óbreytilegur, álmáttur og persónulegur. Yes, like he would also have all these qualities as the first one. Og þar af leiðandi, og þessi eiginleikar eru eiginlega eiginleikar Guðs, And þegar maður hugsar út. these properties are actually the properties of God. Ok, þannig að alheimurinn virðist hafa byrjun. So it seems like the universe has a beginning, Svo önnur staðreynd alheiminn okkar, and there's another fact about our universe. að hann bæði var til, It came into existence, en hann líka bara virkar. and it also functions. Og það náttúrulega ekki sjálfgefið að eitthvað sem verður til í einhverju sprengingu, að það bara virki. And it's not normal that if something happens in an explosion that it Og í starts okkar alheimi working. eru náttúrulögmál And we have a law in our universe sem hefði bara þurfti að vera til staðar, sem þurfti að vera sköpuð, bara rétt, which needed to exist and be correct þannig að alheimurinn geti virkað. because the universe needs to function. Og þessi náttúrulögmál þurfti að vera bæði samstillt og fínstilt. And these laws of nature needed to be fine-tuned Þetta eins og að stilla útvarpi. and needed to Ef það er ekki cooperate. akkurat á þeirri bylgjulengd sem það á að vera, If it's in, þá færðu ekki fréttirnar eða það sem hún vilt fá. it's like Þess að finnur ekki útvarpsstöðina. if you have a radio, then you cannot listen to the radio if you don't fine-tune it. Og sumur náttúrulega bent á að það eru 40 náttúrulögmál og fastar í náttúrunni sem þurft að vera bæði samstillt og fínstilt frá upphafi, þannig að alheimurinn yrði byggilegur, þannig að það myndi bara virka. There are 40 laws that should work with each other and be fine-tuned so that the universe would work in the beginning. Eins og krafturinn sem heldur kjarnanum í frumeindinni, í atóminu, krafturinn, það er kraftur sem heldur róteindum og lífteindum saman. The energy that keeps together the electrons in the atom. No, they're like the neutrons and the protons. Neutrons and the Kjarna. protons close to the core. Ef hann væri örlítið sterkari, þá væri ekki til frumefnis þyngri en vetni. So if it would be a little bit stronger, then there wouldn't be any frumefni, Atoms, elements. atoms and elements. Og ef hann væri aðeins örlítið veikari, þá heldur ekki, þá var ekki til vetni. But if it would be a little bit weaker, then we wouldn't have any hydrogen. Sem bendi þess að þá þið bara engin efnahvörf og efnafræði. No habría chemistry. Þannig að þessi kraftar, There wouldn't be any chemistry. Ég var að blanda ensku og spænsku. Rafsegulkrafturinn og þyngdarkrafturinn og veikikrafturinn og sterkikrafturinn, þessi kraftar allir, og svo eru fullt af föstum eins og cosmological constant, þetta svo sem stýrir útþensluhraða alheimsins. Og þetta svona fínstillingin á þeim, hún svo rosalega nága, 1 af 100 í veldi 37. eða 120. These are one of these powers of the law, and it needs to be very fine-tuned, like 1 of 10 in the power of 100, etc. Balansera hluti á títuprjón. So it's like balancing things on a needle. Þau þurftu að vera svo nákvæm. It had to be very fine-tuned. Og sumir hafa reiknað að fjöldi öreinda í hinum sýnilega alheimi séu 10 í veldi 80. And some have calculated that öreindir, what is that? Hvað það? Like very fine. Atoms, elements.
fine atoms and elements are like in the universe that we can see. Subparticles are like 10 in the power of 80. Það svona pínu erfitt með því hvernig hann bæði hugsa á ensku og íslensku. En já, þetta er eitthvað sem menn hafa verið að stúdera og auðvitað alveg kannski gæti verið einhver smá breytileiki upp á hafa mismunandi lífverur kannski í alheiminu. En í stórum dráttum ef að þessi kraftar væri ekki svona fínstiltir og samstiltir þá væri bara engin alheimur. Þá myndi hann bara leysast upp eða skreppa saman og það myndi ekki virka. If these laws of nature wouldn't be there, then the universe wouldn't exist, it wouldn't function. Og það væri ekkert líf. There would not be any life. Þannig að þessi kraftar þeir stýra bæði stórum fyrirbærum eins og vetrarbrautum en líka náttúrulega frumeindinni sjálfri og þessum öreindum öllum. And these powers, they control both the Milky Way and also the small particles and atoms. Og þessi alheimur, hann þyrfti að vera fínstiltur frá upphafi. And this universe had to be fine-tuned since the very beginning. Þannig að við höfum upphaf, ummerkjum upphaf, búm. We have the clues of the beginning. Og fínstillingu og samstillingu náttúrulögmálum og bara þau verða til og þau bara virka. And we can see the fine-tuning and the co-working with all these natural elements. Það elements. Sprenging í einhverju og út úr þessari sprengu yrði til hús. It's like if there is an explosion and then suddenly there comes a house. Og það bara allt virkar í húsinu. And everything works. Hurðarnar og ljósin og the doors, the lights, og allt. Everything. Þannig alheimurinn okkar. And that is how our universe is. Menn sjá þetta og viðurkenna það því að þeir sjá alveg að alheimurinn virkar. People see that the universe works. Og það til greinar þetta og guðlýsingar eru sammála þessu. And even atheists, they agree. En þeir þá fara að spekula, kannski til þess að koma í veg fyrir það að okkar alheimur sé sérstakur. So they think maybe they say things because they don't want they want to show that our universe is not so special. Þá hafa þeir sagt, kannski okkar alheimur bara hluti af mörgum alheimum. So they say, bara til óteljandi margir alheimar og þeir eru bara misstiltir. Maybe there are many universes and there may be different. Og við erum bara heppin að vera í þessum alheimum sem svona fínstiltur og virkar. And these universes are differently in tuned and this is our universe is fine tuned. Og sem kristinsinglu þá hef ég svo sem ekkert að segja móti þessari hugmyndum marga alheimi. As a Christian, I'm not against this idea. Það getur alveg verið að Guð hafi skapað marga alheimi. Of many universes, maybe God created many universes. En það enga vísbendingar það. But there are no clues about it. Þetta bara getgátur, þetta bara einhver trúarafstaða að trúa því að þessi margir alheimar. Það sem við vitum you just have to believe it by faith. Þannig ef við höldum okkur bara við það sem við vitum, þannig what we know að það einn alheimur, hann hefur upphaf. There is a universe, one universe, and it has a beginning. Og hann fínstiltur. And it is fine-tuned. Á ótrúlegan hátt. Og það gerir hann sérstaka. And it makes it special. Og það væri hægt að setja þetta upp svona ástæðan fyrir fínstillingu alheimsins annarkvort eðlisfræðileg nauðsyn, tilviljun eða hönnun. The reason for being so fine-tuned the universe is either there is a eðlisfræði, hvernig sem það? Physical necessity. There is design or just chance. Ástæðan ekki nauðsyn eða tilviljun, það verðist ólíklegt að þetta hafi verið bara tilviljun og við séum bara bara alheimur sem verður til úr engu og hann sé fínstiltur, það er mjög ólíklegt. It's not probable that it was by chance. Og þar alveg má segja að ástæðan sé hönnuð, að hann hafi verið hannaður. And therefore we come to the conclusion that the universe must have been designed. Þannig að okkar alheimur virðist alveg bera ummerkjum þess að verið hannaður. So the universe shows that it has been designed. En hvað með þá lífið? What about life? Og þá til rök sem líka heita hönnunarrökin eða design argument. Then we have the design argument. Og þau svona hönnun ekki til án hönnuðar. And there is no design without a designer.
í heiminum að finna ummerki hönnunar. We can see clues on design in the world, Þar af leiðandi á heimilum sér hönnuð. and therefore the world has a designer. Og hérna bara svona annað dæmi, náttúrulega ég notaði eitt svona dæmi áðan í barnasögunni. Here we have another example. I used one in the children's story. En menn til dæmis að reyna að hanna þessa róbota. People are trying to design robots. Og tökum bara eitthvað svona einfalt, eins og bara Let's take something simple, vélræn gervihönd. like a hand that is mechanical. Ég meina, hvernig myndum við geta myndað svona gervihönd bara í einhverju svona tilvíljunlega kendum ferlum? How can we make a hand like that with just a chance? Segjum bara ef að litli fingur hefur myndast hérna í Afríku einhvers staðar af tilviljun Let's say that by chance the little finger og langatöng hérna í Suður-Ameríku. just by chance was made in Africa, and then and the other finger in America. Svo kemur fugl og hann fer hérna Suður-Ameríku og hann finnur þennan fingur og hann flytur hann til Afríku. And then a bird comes along and takes the finger in America and goes back to Africa. En þá ertu komið með 2. Then we have 2 fingers. En svo myndaðist þumaðallinn hérna hérna á Íslandi. But the thumb was maybe here in Iceland made. En hann myndaðist undir stein þannig að fuglinn náði aldrei að sjá hann. But that finger was made under a stone, so the bird never Þannig að saw hann it. fór að hrörna And so that finger would just decay og brotnaði niður. and break down. Þannig að náttúran einhvern veginn þurfti að mynda annan þumal einhvers staðar annar stað. Then nature had to make another finger like that Nema það in another place. klikkaði að það var ekki rétt tímasetning. Hann myndaðist löngu eftir að litli fingur og langatöng hafði hrörnað. But it wasn't the correct timing, because then the other 2 fingers had decayed. Þannig að þetta það sem við erum að eiga við. Ef við viljum mynda hlutunum með bara einhverjum tilvíljunarkenndum ferlum. This is what we are dealing with if we want to have this by chance. Þannig að þetta við vitum að þú þarft tölvu, þú þarft forrit, þú þarft You need a computer, you need a alla software, þessa málma hérna you need the og metals. forsjána, þú þarft að vita hvað þú þarft að gera til þess að fá alla þessar hreyfingar, fínstiltu hreyfingar. You have to know what you're doing so you can get the fine-tuning. Og það ekkert öðruvísi með alla þessar vélar inn í okkur og í dýraríkinu og í plönturíkinu. It's the same with all the mechanical things in us and in all life in the nature. Bara eitt svona nemi, ljósnemi í auganu. Like this, ég veit ekki hvernig að segja nemi á ensku, Sensor. like a sensor, which this eye is. Og ef við tökum hverja keilu og staf sem einn ljósnema, og þau eru þá kannski 120 miljón nemar í einu auga. There are like 120 million sensors in the eye. Það myndi samsvara kannski þá mynd sem væri 120 megapixel, eða myndavél sensor sem væri 120 megapixel. It's like some picture that has 120 million megapixels. Og þú ert með 2 augu, þannig að þú ert komið með setup sem eru svona 250 miljón megapixel. Það rosa öflug myndavél í dag. And now you have 2 eyes, which doubles the megapixels. Og svo ertu náttúrulega stanslaust að mynda, þannig að And you're constantly taking þú pictures eiginlega bara svona with the eyes. Myndavél, rosa öfluga myndavél, og hún að safna saman stærðurinnar myndum. And this camera is constantly taking pictures, and it's very strong. Plássi sem það tekur. Can you imagine the space that it takes? Og heilin bara að kompressa, að þjappa saman þessu myndum, gera þær minni og sortera þetta, henda sumu í burtu. And the brain is just compressing it, throwing out things, vinna úr þessu gögnum. So it can process this. Og þannig að heilin þarf líka með einhverja kælingu og þetta alls konar. And the brain needs also a cooling system. Harðdiskurinn og skjákort og veit ekki hvað. All sorts of things that we know. Og svo líka bara það að hafa þetta í stereo, það svona rétt millibil
Then we have it in stereo. augun, There's a perfect space between the þá eyes. fáum við dýptaskinni Then we have the og depth. þetta virkar svona náttúrulega, þá getum hreyft okkur og við erum ekki alltaf að klessa á veggi og And functions like that, we are not walking into walls. þannig að þetta er alveg ótrúlega hönnun. It is an amazing design. Við sjáum þetta í öllum dýrum. We can Sum see dýr this. eru mismunandi, sum dýr geta fókusera í vatni. We see this also in animals. Some Við getum það animals ekki, can en það focus sum in dýr, eins og water. Já, þríbrotar hérna. We cannot do that. Það er hérna útdauð en hérna þau gátu virðist vera svona fókusera í vatni. Some of the animals that are extinct could Þeir- focus in water. Svo er náttúrulega fruman bara ein verksmiðja And then we have the cell. That's like a one factory in and out of itself. og svo er náttúrulega forreit sem verður stýra öllu þessu. And then we have program that is controlling everything. Og við vitum bara að við fáum ekki upplýsingar We know that we don't get any information nema að sé hugafar, nema að sé heili á unless bak við þessar upplýsingar. there's a mind behind everything. Það er bara, þú skrifar ekki bók í einhver svona tilviljunarkenndum ferlum You can't write a book just by chance. og í okkar litningum og kjarnsýrum DNA eru upplýsingar And in our DNA there's a lot of information. og einhver reiknaði þetta út og sagði að í einum svona millimetra af kjarnsýru DNA Some said that in 1 millimeter, square upplýsingar, millimeter of ef við DNA, myndi vista þessar upplýsingar á svona geisladisk if you would save it on these compact þá discs, getur þú staplað þessum diskum í eitthvað sem myndi samsvara 6 Everestfjöll og 3 Empire State. yeah, you would have to pile them up like 6 Mount Everests and 3 Empire States, Just with information filled with information. from 1 cubic meter of Já, cubic meter. Já, millimeter. Meter, já, ok. cubic millimeter. Þannig að það er, og þetta eru allt upplýsingar sem eru virkar upplýsingar. Þetta er ekki bara eitthvað svona This is bara information eitthvað. that is active, not just Já, við something. myndum segja það, auðvitað er kannski, já, eitthvað, raugum miklu, ég veit það ekki, en allavega það er eitthvað, þetta virkar. But it functions. Og við þekkjum það öll bara hvað það er erfitt með tungumál. Ég ólst upp erlendis og að læra nýtt tungumál er ekki auðvelt. We know that there is difficulty. Ekki ég sé íslendingur en náttúrulega rifja upp íslenskuna og bara læra tungumál er erfitt. Hvað þá It's difficult to learn a language að hugsa til þess að náttúran hafi bara komið upp með eitthvað tungumál sem bara virkar. and to think that nature came up with a language that works. Það er ótrúlegt. It's incredible. Og hann, William Paley, 1809, hann orðaði þetta þannig þegar hann var að færa rök fyrir út frá hönnun. William Paley, 1809, said, Öll úr eru gerð af úrsmiði, all watches are made by a watchmaker, heimurinn er miklu flóknari en úr. and the world is much complex. Þar af leiðandi var heimurinn gerður af úrsmiði heimsins. Therefore, the world was made by the watchmaker of the world. Og ég sjá þessi tannhjól í úrinu We can see all this mechanism. og já, þetta er bara svona saman prinsip ef maður er að reyna að mynda úr út frá einhver tilvílunarkenndum ferlum. It's the same principle. If we're Það trying er to rosalega flóki. make a watch just by chance, it's very En complex. nýlega fundi menn þetta skordýr hérna Very few, hvernig sem maður fyrir Bug. stuttu? já, ekki, Short not time long ago, no, not long ago, they found this bug, og það er með tannhjól, and it has this wheel like the watch, mechanical wheels mechanical wheel. og í svonum löppum, það er svona í þessum cirka þessu In- svæði Around það here, hjálpar í it helps. svonum hoppum It helps the animal to hop, the bug. og þetta er alveg og þetta eru bara hluti sem við erum að sjá betur í dag að náttúran er alveg, hún er mekanísk, það er þessi hönnun í henni We are seeing this in nature more and more, and there is a design. og There's hún a er mechanism. ótrúlega flott It's amazing.
og erfitt að hugsa til þess að tilviljun gæti gert þetta. It's very difficult to think that this was all done by chance. Og ef ég hefði vitað að Vigdís væri þýð þá hefði ég látið fá alla þessa text á ensku. Það var svona pínu He didn't know that I was going to translate, so otherwise he would have had þetta it in allt til English. náttúrulega á ensku. We can En- find this in English. Hvernig stendur á því að líkami dýranna eru gerðir af svo mikilli list og hvaða tilgangi þjónar hver hluti líkama þeirra? How come the body of the animals are made so wonderfully, and what is the purpose of each part of their body? Var augað hannað án kunnáttu í sjónfræði Was the eye designed without knowing anything about eyesight og optics or optics? eða eyrað án þekkingar í hljóðvistum? Or the ear made without knowing anything about the science of hearing? Það þetta sem verkfræðingar eru með, sko, þetta foresight, This að is- geta svona séð This is what hvert þeir vilja ná how the engineers, what they need to do. They need to think first before they Og- get there. og það ávið náttúrulega alla þessa tækni sem við finnum í kringum okkur. And this Að has to- einhver þeir ímyndu sér fyrst eitthvað og sá, ok, hvernig get ég náð þessu markmiði? This is what we see in technology. Someone thinks up a thing and then he sees, what Svo am I bara going to farið do? ég að vinna í því, að plana og eksperimentera You start planning, experimenting, og svo nærðu þínum markmiðum and og then you get to skapar your þína tækni. goal. En blind náttúra bara hefur ekki þessa eiginleika. But a blind nature doesn't have this. Og þess vegna Isaac Newton, hann sá þetta alveg vel. And Isaac Newton, he saw Það this. ég bara skil ekki að þú ert með myndavél inn í þér. Náttúrulega hann, þeim tíma voru þeir ekki í myndavélum ennþá, en bara sá það. He just saw it. Bara með því að skoða hendina sinna. Just look at his hand. Þetta er aldrei magna. En það eru margir sem segja, ok, með tíma, þá bara gerist allt. But many times people say, with time, everything happens. Og það þegar menn fóru að setja niður einhver tíma And people fyrir when- aldur jarðar, aldur alheimsins. When they started putting down time for the Og það til einhverja hefðbundnar tölur yfir því, sko, For Earth and universe. Hvað alheimurinn gamall, hvað jörðin á að vera gömul. how the universe should be old, how old Earth should be, Þá settu menn sér líka í dálítið klípu því að núna þarf allt þetta að gerast innan við einhver tímaramma. and now they are in problem because Núna everything has to happen within the Núna space of ekki some bara time. hægt að segja já, tími gerir allt. Now we can't say time does everything. Núna hefur ákveðin tíma. Now you have certain time. Og menn að komast að því að bara fyrir eitt prótín að geta haft þennan eiginleika að brjóta saman í þrívít. And they have seen that with protein to be able to break in 3D, Fyrir það að gerast af einhverjum tilvílingjöndum ástæðum, það myndi taka bara aldur alheimsins. that this would happen 13 milljar ára. by chance. This would take all the time that the universe was in making. Og það bara eitt prótín. Just one Það protein. eru fullt af prótínum og hvað þá alla þessar vélar, alla þessar myndavélar og augun og eyrun og allt þetta sem við erum að tala um. There are lots of proteins. We're talking about also eyes, ears. Þannig að meiri segi í þessum hefbundna tímaskala þá vandamál. Við höfum ekki þennan tíma sem við þurfum So til in, þess að bara vera að mynda hluti í einhverjum tilvílingjöndum ferlum. so in this scale of time that we have put up, we don't have the time to be making everything. Og Darwin sá náttúrulega á sínum tíma að það var einhver röðun af lífverum í jarðlagastaflanum. Ef að þetta sko jarðlagastaflin, þar sem við finnum steingervingana, In the, hvernig sem jarðlagastafl? geological column, Yeah, in the geological column, Darwin saw that there was a layer of animals in a certain way. og þau voru flóknari hérna efst og ekki eins og náttúrulega bara svona frekar einfaldar hérna, þó að þau séu alls ekki einfaldar. Not very complex down there and much more complex up there. Og þá fóru menn að spekulera, ok, þau hljóta að þetta hlýtur að endurspekla þróun, að við séum að sjá þróun lífvera And then og sameiginlegan forfeður. people started thinking, oh, then everything must have evolved from something simple to something complex. Og það hlýtur að vera svo mekanismi sem að skapa hluti. And that must be the mechanism. Og þá var til þetta tré lífsins, And then Darwins tré. Then we have the tree of life of Darwin. En ég var að segja, ok, þetta var alveg
tilraun til þess að útskýra þessa röðun sem við finnum í jarðlagastaflanum. Here they were trying to explain what's happening there, Og svo fóru menn að aldursgreina líka og kom með einhverjar tölur. and they started Og þetta putting hljómaði down ofsalega langur tími. time, and it sounded like a lot of time. En í dag, ég ætla ekki að fara djúpt í þetta, en það virðist vera að við höfum skoðað nánast öll jarðlög í heiminum. Today we have looked at all the geological column in the world today. Og þetta tré sem átti að vera svona And this tree, samtengt og which- með greinum, we should have been connected. það er alls ekki þannig. It's not like that. Við sjáum bara svona skyndilega birtingu tegundana í jarðlagastaflanum. We just see that they suddenly pop out. Jú, svo Pop verða up. einhverja breytingar á þessum tegundum, en And then these species would change. svo erum við líka átt okkur að því að jarðlagastaflinn sjálfur, hann er mestur myndaðir einhverjum stórum hamförum. And we can see also that this was formed in great catastrophes. Og mín reynsla núna, ef ég tala aðeins hana, And my ég experience, spekular dálítið í þessum kafla hérna, jarðlögin og tíma. I think about this geological strata and time. Og við virðumst ekki vera að sjá þennan tíma. And it seems that we are not seeing this time. Þannig að mér finnst að okkar skilningur á tíma og jarðfræðiferlum sé að fara að breytast. So I believe the time and these geological Og- strata is changing. Og það myndi útskýra betur kannski af hverju þessar plöntur ekki, af hverju lífríki ekki svona tengt í einhverju tré eins og það virtist vera fyrst. And that would explain why this tree is not connected. Þannig að þróunarkenningin er ekki að útskýra það sem við sjáum. So the evolutional theory is not explaining this. Og við sjáum vist, það er einhverju svona eitthvað sem við höfum sameiginlegt með öllum dýrum. Ef við tökum til dæmis hönnunin á forritun, við erum öll með búk og höfuð og útleimi og svona eins og önnur dýr. If we look at our design, we all have a body, we have hands and feet, Og hún er kannski misflókin, þessi hönnun, and it's eftir different. tegund. It's different how complex it is. It Og við depends sjáum líka það varðandi okkar meðvitund og greind. on the species. We Við talk höfum öll about einhverja meðvitund sem er miðað á okkar grunnþörfum, the conscious and að our afla fæð og fjölga okkur og svona. Það er ákveðin meðvitund sem snýst að því að lifa af í heiminum, our intelligence. It sem við depends höfum on. sameiginlegt með öðrum dýrum. We have this in common and in commune. En svo er einn þáttur sem við virðumst vera sérstök. But there is one thing that makes us special from the animals. Það er við með meðvitundsgreind sem miður af fegurð. This has to do with aesthetics, Og bæði fegurðar sem er siðferðisleg fegurð which is Moral. beauty, og bara list og söng, art, singing, þekkingu. Við til dæmis Knowledge. njótum góðs af því bara og okkur finnst bara gott að öðlast þekkingu bara til gamans. we like to get knowledge just Það er for ákveðin fegurð í the því. fun of it. Eins og ég segi, það er forréttind að spekulur í þessum spurningum. That's a great privilege. Við erum ekki bara hérna úti að reyna að lifa af, We're not just trying to við survive. erum bara líka að hafa gaman. We also want to have Og það fun. er ákveðin eiginleiki sem er sérstakur. Og svo líka áttum við okkur af því að það virðist vera eitthvað æður og meira, og það leiður okkur til tilbeiðslu. And we also seem to have this feeling inside of us that there's something greater than us, and this brings us Og to það er nokkur worship. rök tengt því, til dæmis fegurðarrökin, This is an aesthetic argument. og þau eru skipt í þekkingafræðilegu rökin eða ontological. Það er bara það að við upplifum og þekkjum fegurð, að við getum eiginlega upplifað fegurð, That we can actually experiment beauty, og við skynjum hana. and we sense it. Þegar við fáum gæsahúð við að hlusta á fallega tónlist, If we listen to beautiful music, we Eða get goosebumps. heyra góða ræðu eða Listen. eitthvað, það er eins og að vera svona upplifting og bara þetta að við getum gert það er alveg sérstakt. En svo er líka aðri þættir eins og það bara við skynjum til dæmis þegar við erum í ljósrófinu. For example, if we see something and we feel it, Okkar auga hefði geta verið hérna og sé bara innrautt. our eye could have been there in the spectrum and just see infrared light, Eða hérna og sé bara útfljóðblátt. or just violet. En þessi Light. litla ræma hérna sem við skynjum, það
það sem gefur okkur sýnilegt ljós eða ger okkur kleift að sjá í litum. Because the eye is over there, we can see all the light and all the colors. Það og sem gefur okkur þessa upplifun líka að sjá í litum og sjá fegurðina í kringum okkur. Which helps us to see the beauty around us. En svo tillýstufræðilegu rökin að fegur séu til per sí. Þekkingafræðilegu rökin epistemological og tillýstufræðilegu ontological, en þau eru bara fegur séu til per sí, að hluti til hans eru með symmetríu. We can see the symmetry in things. Ef maður hugsar út í tilviljanir, af hverju myndi það bara líka búa til einhverja svona hluti sem eru symmetrískir? So if there is everything by chance, why is there a symmetry? Og svo líka stærðfræði lögmál sem skapa til dæmis svona fallegu form. We can see beautiful Eins og í forms. vetrarbrautunum og líka bara í skeljum og þetta eru svipaðar formlur In shells or in the Milky Way, en sem skapa fegur. something that is created that is beautiful. En hann síðast Lewis hann sagði við viljum eitthvað svo miklu meira, We want something so much more eitthvað sem bækur fagurfræði minnast naumast á. that books on aesthetics don't mention. Við viljum eitthvað sem næstum ekki hægt að setja í orð. We want something that we cannot say with words. Við viljum tengjast fegurinni sem við sjáum. We want to be connected with beauty that we see. Innbyrða hana, verða hluta af henni. Be part of it. Og This is C.S. Lewis. svo segir hann hérna meðfættar langarnir benda til þess að það sem uppfylli þær sé einnig til. These longings that we're born with shows that there is something that fulfills them. Sem dæmi, barn svangt, Like for example, a child is hungry, þá hlýtur að vera til eitthvað sem kallast fæða. and that means that there must be something that's called food. En ef ég upplifi löngun sem ekkert í þessum heimi uppfyllir, But if I live a longing, if I experiment a longing that doesn't exist in this world, þá líklegast að skýringin sú að ég var skapaður fyrir annan heim. that must mean that I was created for another world. Ég svo sammála honum líka, við höfum þessar eiginleika sem virðast ekki passa inn í einhvern svona heim sem bara að reyna að lifa af. And I'm so agreeing with him because Og- it seems like Og we are living in myndaðar af einhverjum tilviljunarkenndum ferlum. a world that we are not always trying to survive and everything is not like a chance. Heldur erum við líka hérna bara til þess að njóta But we're here og to enjoy elska and to love og meira að segja skiljuslaust and love without conditions. og njóta lista og Enjoy art, tónlist music. og það Demetrian Martin sagði the earth without art is just Já. það eins og að vanta eitthvað eða ekki ef að við erum ekki hér til þess að njóta góðs af jörðinni þá jörðin bara þetta hún falleg eins og hún en án þeirra einstakling sem geta séð fegurina þá náttúrulega engin þá hún bara jörðin. Yeah, without the beauty, well, we're with someone that can enjoy beauty, we just have an En svo þessi eiginleiki í okkur að geta að sækjast í fegur sem tengist siðferðislega fegur. And then we have the beauty of ethics. Og það bara fallegt þegar samfélagi fylgir ákveðnum svona siðferðisreglum. It's very beautiful when the society follows moral things. En líka bara það við skynjum það sem rétt og rangt, það mjög sérstakt. It's important to understand what is right and wrong. Ef að Guð ekki til, þá ekki til hlutlægt rétt og rangt. If God doesn't exist, we don't have right or wrong. Þá hægt að segja, ok, þá þetta allt bara efni, skilur, það engin munur á. Just material. Og allt bara eiginlega bara sjálfsblekking. And everything is just some. En það til hlutlægt rétt og rangt, objective og hlutlægt objective. Right and wrong objective. Það virðist vera einhver grunn, sumt rangt. Some things are wrong. Og þar Guð til sem löggjafi. And God is there as a lawgiver. Þar til einhvern sem æðri en við, sem hefur sagt, ok, þetta rétt og þetta rangt. Someone that is higher than us that says this is right and this is wrong.
Og hann til dæmis þessi franskur heimspekingur sagði, hann Sartre, nú ætla ég að þýða, að alls konar svona efnishyggja, hún leiðir til þess að við sjáum hvort annað bara eins og hlut. All kinds of materialism lead one to treat every man as an object. Því að ef við erum bara tilviljun, þá er ég bara hrúa með frumum. Because if we're just a chance, we're just a bunch of cells. Þó ég hafi mínar skoðanir, þá Even though I er have my það bara opinions, efni, skilur. Það er engin munur á því að sko bolti hitti vegg, efnisflutningurinn þar sko. there's no difference between a ball hitting a Og ég sé wall hann hitti einhvern annan. or if I hit someone. Þetta er bara efnisflutningur. Þetta er bara efni að hitta efni. Material Það er touching. engin svona síðferðisleg vídd. There's no moral value. En heimurinn virðist ekki vera þannig. Það virðist vera að við höfum ákveðin grunn fyrir síðferði. Sumt er rétt og sumt er á. But the world isn't like that. It seems like there is right and wrong. Og sama hugsun á líka við til dæmis rökfræði og dómgreind. We also have the transcendental argument. Já. Og það er til dæmis bara þetta á við sama. Ef við erum bara tilviljunum sem stýra okkar hugsunum, So if there is a chance that is þá eru þær ekkert að leiða neinum sannleika. controlling our mind, it doesn't Þannig ég bring get us aldrei vita to með vissu hvort að ég sé virkilega stefna einhverju sem er sannleikur. truth. So I don't know if I'm heading towards the truth. Því að það eru bara tilviljunum sem stýra hugsunum líka. En það er enginn sem trúir þessu. En samt ef maður myndi taka bara hreinan efnisheim, Nobody believes in this, but if you take just this matter, þá er enginn grundvöllur fyrir rökhugsun there is no basis for eða rational thinking. dómgreind. En þannig að ég myndi segja að guðlýsingar í dag, þeir eiginlega fá að láni So atheists today, they get borrowed heimsmynd guðstrúar the worldview of the til þess að people bara geta að lifa af í sínum hugsunum. Annars er enginn grundvöllur fyrir ekki einu sinni þekkingu og rökhugsun. of believers, because otherwise there wouldn't be basis of any knowledge. Og ég er að búinn. En svo er líka hægt að tala reynslurökin að það eru sumir sem segja upplifa Guð á sérstakan hátt. Some people that say that we need to experiment God in a special way. Og ef það væri bara einn, þá er það þess virði að kannski, sem væri að segja satt, þá myndi þessi rök gilda. If there's one person that thinks like that, then this reason. En það virðist vera þúsundir manna sem segist upplifa Guð á sérstakan hátt. But thousands of people say that they experiment God. Og þalandi er hægt að segja að þetta sé ákveðin rök fyrir tilvist Guðs. So this is the experimental Og argument. allavega Guð Biblíunnar, hann segir til dæmis í Jakobsbrefi, God of the Bible hann segir náleiðið yður Guði says, og þá mun hann nálgast yður. get closer to God and he will Hann get býður closer. okkur að nálgast honum. He invites us to Og get hann segir, closer. þið getið upplifað mig. Þannig að ég ætla bara að draga þetta saman. So the conclusion Þannig að is, við getum út frá ákveðnum vísbendingum í náttúrunni vitað að á vísindalegum maturum alheimurinn virðist hafa byrjun. we can know from the scientific evidence that Það virðist vera uppaf there fyrir is- þetta allt í kringum okkur. there's a beginning of the universe Og lögmál náttúrunnar eru fínstilt þannig að alheimurinn virkar og lífið er mögulegt. and law of nature is fine-tuned Þannig að, uppaf og hann bara virkar. and it works. Svo sjáum við í náttúrunni ummerki hönnun We can, send eins this, og we can see the í sign lífríkinu og dýraríkinu in nature, og í okkur. in us, Þá erum við að sjá ummerki hönnun og sumt er handan efnisins eins og rökfræði, dómgreind, siðferðiskennd. Þetta er eitthvað sem við tómt efni hefur ekki þessa eiginleika. and there are things that material doesn't have, Það like virðist logic, tengja okkur, orsökin virðist tengja okkur við eitthvað sem hefur þessa eiginleika. morals and judgment. Og þá getum við sagt, út frá þessu er hægt að sjá einhver tilgang og hönnun. From that we can see a purpose and a design. Og ég segja, báðir möguleikar, annarkvort við lifum tilviljunarkenndum heim eða ekki, báðir möguleikar eru skrýtnir, en út frá þessum gögnum hérna,
þá virðist Guð vera besta útskýringin. So from all this explanation, then God seems to be the best explanation. Ok, og þá getum við svo farið ennþá lengra, svo hvers konar Guð þetta? So what kind of a God is this? Og bara út frá þessum einkennum, án þess að fara út í neina djúpa guðfræði, From these things, without going deep into theology, þá hægt að vita til dæmis, ef að Guð sem ekki bundinn við tíma, efni og rúm, skapar heilan alheim, so if God just creates the whole universe without being tied to time or hann material, hlýtur að vera almáttugur. then he must be almighty. Ef hann síðan fínstillir náttúrulega málin og gerir alheiminn byggilegan, If he fine-tunes everything, þá hlýtur hann að vera reglusaman. then he has rule and order. Og svo skapar hann verur sem hafa siðferðiskennd og geta skynjað fegurð, Then he created these elements of vitandi hvað rétt og rangt, morals, knowing what is right and wrong. sem bendir þess að hann sé algóður. That tells us that he is all good. Og líka hann sé persóna, hann vill tengjast okkur á einhvern sérstakann hátt. And he's a person, he wants to Því hann connect gaf with us. okkur þessa eiginleika til þess að skilja hann. Because he gave us this so that we would understand. Og það getum við séð út frá þessum rökum hérna, siðferðisrökum, fagurfræðirökunum og handverðarökin og heimsfræðirökin, og að það sé hægt síðan með reynslurökunum, það líka hægt að sjá, það hægt að þekkja hann, víst að sumir vilja geta það, að þá það eitthvað sem við öll ættum að geta þá, þekkt hann. And we should all be able to get to know him. Og eitt viðbót, og hefur Guð opinberað sig til okkar á einhvern sérstakann hátt. Has God revealed himself to us in Og any við way? vitum að þessar stærstu heimsmyndir sem að keppast okkar athygli. We have three things that are fighting for Það our mind. engilstrú, það sé til einn Guð og There's- það eru gyðingar og múslimar og kristnir sem eiga það sameiginlegt. There's one God, like Jews, Muslims, and Og Christians. svo fjölgyðistrú og það eru þessi trúarbrögð sem trúa því að þessu margi Guðir eða Guð sé í náttúrunni einhvern veginn. And there are many gods. Og svo líka Guðleysis. And then the engin atheism. Guð. Og út frá Atheism. þessum eiginleikum sem við sáum í náttúrunni, So þá passa þau ofsalega vel við heimsmynd engistrúar. what we have been seeing in this lecture, that it goes really well Hann- with hann sé believing in one God. Efniskendur, óhægur tíma, takmarkalausa í rúmi, óbreytilegur, álmáttugur og persónulegur. Doesn't change, is almighty, personal, without matter. Og ég ætla ekki að fara lengra út í þetta, en mér finnst það mjög áhugavert ef við erum komin hingað, við erum búin svona sjá, þetta það sem virðist virka best, virðist heimsmyndi sem útskýrir þessa eiginleika best. So if we come to this conclusion that this is a good explanation of what we see in the world, Það var sem mjög sérstakt að í þessari heimsmynd til persóna sem heitir Jesús frá Nasaret. so there is a person in this world that says his name is Jesus Í from kristni. Nazareth. Og hann sagðist vera Guð He said he was God, og margir spátumar fjöllu líf hans og það náttúrulega annað umfjöllarefni, en það rosalega áhugavert að sjá það í Biblíunni. lots of prophecies talked Gamla about his testamentinu. life. Og hann gerði kraftaverk, He made hann lifði hreinu og miracles, flekklausu lífi he lived a perfect life, og hann reis upp frá dauðum eftir að vera krossust. and he woke up from the dead. Og það náttúrulega rök þarna, það eru fullt af rökum líka innan kristinna trúar. And there are lots Þetta of eru ein þeirra. reasonings within also the Christian faith. En kristni, hún skilur heiminn á mjög sérstakann hátt, en sem virðist vera í samræmi við það sem við sjáum í náttúrunni. Christianity thinks on the things differently, but it seems to be in concordance with the reasoning in the science. Og hún byggir sína kenningar á þessari persónu í sögunni, Jesú Krist. Christianity builds upon their reasoning on Jesus. Og hann virðist hafa einmitt haft aðgang að þessum mætti sem líka skapaði heiminn. It seems like he had access to this power that created the world. Og ég vil hvetja ykkur í dag til þess að I want to encourage you reyna að kynnast honum. to get to know him. Og ég vil bara ljúka með þessum orðum hérna: finnið í sálmónum og sjáið að drottinn góður, sæll sá maður leitar hælis hjá honum.
feel and taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who seeks his refuge. Já, amen. Ég vil kannski bara benda á það að við erum með stuttmyndaband sem var gefið út á Vimeo sem fjallar dálítið þetta. Þið geti fundið það á Vimeo, heitir Christians on Science. Þið reyndar á ensku. You can go on this site, Christians on Science. Og svo líka Facebook sem heitir Trú og rök. Þar hefur verið sett efni tengt þessu svona tilvist Guðs og spurningum Guð og þið geti fylgst. Mikið af þessu náttúrulega á ensku en þið geti allan að fundi okkur á Facebook. And you can also find us meiri upplýsingar svona on Facebook. Hugsanir tengt tilvist Guðs. Okay, takk fyrir. Þá það síðasti sálmurinn hjá okkur og það sálmurinn 273, 6 daga enn. Ljúkað úr Októberbókinni, 4. kafla, 11. versið. Verður þú drottinn vor og Guð, að fá dýrðina og heiðurinn og máttinn, því að þú hefur skapað alla hluti og fyrir þinn vilja eru þeir til og voru skapaðir. Amen.
það eru örugglega að fara að koma upp tilkynningar ef einhver eitthvað sérstakt. Þá skulum við bara fara. Ég segja eitt að hérna, það náttúrulega í þessu formi, í svona guðhjónustunni, þá ekki tími fyrir spurningar tengt þessu efni. En ég ætla að það verður í hvíldardagsskólanum, þá verður hópur hérna. In the Sabbath school, there's going to be a group here if you want to ask Birgir on some questions on what he was spjalla meira þetta efni og spurja einhverja spurningar. What he was talking about. Við skulum hafa leksju í svona 20 mínútur. 20 mínútur, það hljóma vel. Gjörðu svo vel. There's going to be probably English over here in the lesson, Spanish over there, and Portuguese and Icelandic here. Actually, what I was going to talk is about the Sabbath school lesson. Because today it was a special Sabbath, it was not a normal